Aruba Innovation Summit, un iniciativa cu a tuma lugar atrobe despues di e ultimo edicion na aña 2019. E biaha aki, e summit ta pone enfoke ariba e topico di reinvention. Den presencia di diferente personanan curioso pa e conferencia transformativo aki y algun minister y parlamentarionan a inicia e mainta informativo. Director di Futura, Francois Croes, ta elabora un tiki mas tocante e evento aki. Despues di 2 aña, of ja, ultimo biaha nos a hasi un na 2019, manera nos tur sa, no tabatin echt posibilidad pa hasi conferences in person. Dus nos ta contento cu esey ta posibel bek. Desde nos kier gradici e board di Futura y tambe gobierno pa e confiansa y pa laga nos hasi esaki. E summit di awe, su topico ta reinvention. E topico ta relevante, paso den ultimo 2 aña y mey nan hopi cos a cambia na mundo, e manera cu nos ta wak carera, trabou, negoshi. Anto, den esey, como cu nos mes, por ehempel, a di un modo di bisa reinvent con nos ta traha. Den esey nos a conoce hopi hendenan cu a yuda nos. Anto nos di, ok, nos kier haci un summit riba e topico aki y cu speakers nan internacional cu nos a conoce den nos trayecto pa nan bin duna e comunidad di Aruba y tambe e organisacion na Aruba, comercio, nan ja, draag over un tiki nan kennis. Project Lead di Aruba Innovation Summit, Tessa Lee Zimmerman, ta amplia un tiki tocante e mision di e proyecto aki y tambe un tiki di schedule di e mainta. E summit aki no ta solamente pa hoben, pero e ta pa e sector publico, sector priva, pa tur hende eigenlijk cu ta sinti mane, ah, por ta mi no sa kico mi kier hasi, of por ta nan sa, pero nan no sa unda pa cuminsa. Dus tambe nos tambe tin speakers nan Danilo Weiner, cu ta di Mastercard, e tambe papia un tiki di labs of services cu Mastercard ta ofrece, cu ta bay dive un tiki den metaverse, den future of bank, open banking, pero tambe nos tambe tin Rowena Marin, cu ta di Google, cu ta un global lead analyst, y e tambe haci un self-development workshop, tambe unda hendenan esey lo ta un tiki mas interactivo y hendenan por, ja, siña tambe di esey. Y nos tambe tin e panel cu local cu hendenan local cu a reinvent nan mes caba y tambe conta nan experiencia. Prome Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes, tambe a comparti su trayectoria di reinvention cu e publico. Let me share with you a little bit of my story. 13 years ago, I never even imagined being in this position. I've always been an ambitious person. I was a tax and civil lawyer in the private sector, a family woman, and very comfortable in my position and in my personal and family life. I had my whole law career ahead of me. However, something did not feel right, or I felt like maybe I had a different purpose in life. I couldn't quite put my finger on it at that point. When the opportunity arose, never in a million years I imagined myself being a politician, let alone a prime minister. Roger Osorio, cu ta un di e keynote speaker nan pa e summit aki, ta splica e contenido di su charla y e importancia di e topico di reinvention. This morning, we're going to be talking about reinvention. So the challenge here is, how do we help people start building a life that's aligned with their values, passion, and purpose? But I found that it's not just people, it's also businesses that need to be mindful of making sure that they are aligned with their customers' visions and values and passions and purpose. And so today I'm going to teach four strategies for how to create the conditions for constant and ever evolving reinvention. I want individuals, I want businesses to be able to constantly keep their businesses aligned with their customers and people, individuals, to keep their lives aligned with what matters to them and who they truly are. After this event, I'm going to make sure that everyone here knows how to begin practicing the four strategies right away. In fact, a little sneak preview for everyone here, but I am going to make sure that they're going to practice it right here during my talk. So there are going to be little activities in there, which no one's expecting at this point in time, but there are going to be opportunities for them to practice these skills because ultimately I want them to do this right after this event. In fact, I want them to start right here. Ami ta Patrick Iveron pa Telenoticia.